1924 сыллаахха Париж куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы саахымат бэдэрээссийэтэ тэриллибитэ. Ол аата бу сылга саахымат бэдэрээссийэтэ төрүттэммитэ лоп-бааччы 100 сыла буолла. Саахымат дуобат оонньуутун ыспартыыбынай толкуйу сайыннарар көрүҥ, ону сэргэ сынньалаҥ кэмин туһалаахтык атаарыыга эмиэ көмө буолар диэн бигэтик этиэххэ сөп. Ол инниттэн уопсастыбаннаска киэҥник тарҕанара кэм ирдэбилэ. Дуобакка биһиги эргийэммит баай историялаах, биллэр кыахтаах тириэньэрдэр, норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилэргэ кыайыылаахтары, чөмпүйүөннэри иитэн таһаараллар. Дьокуускайга саахымат уонна дуобат киинэ оҕо дыбарыаһын иһинэн Анатолий Карпов аатынан саахымат оскуолата үлэлииллэр. Өссө балтараа тыһыынча оҕо араас хабааннаах кулууптарга уонна куруһуоктарга дьарыктаналлар. Ону тэҥэ Антон Шомоев уонна Данил Павлов гроссмейстерскэй оскуолаларыгар онлайн дьарыктар эмиэ ыытыллаллар. Ити курдук «Шахматы детям» республикатааҕы бырайыагы олоххо киллэрии үлэтэ көхтөөхтүк салҕанар. Өйү сайыннарар оонньуулар саахымат дуобат сайдыахтаах диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туһаайабыт. Эһиги олох үөһүгэр биэриини саха телевизорыгар быһа эфиргэ көрөн эрэҕит. Сэргээн көрүҥ, онон быһа эфиргэ үлэлиирбит Киевинэн биһиэхэ студиябытыгар эриэн кэлэҥҥит кыттыыны ылыаххытын сөп. Түөртэн 2 38 97 уонна 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Сыл устата саахымакка дуобакка төһө элбэх күрэх ыытылларый, онтон Республика Россия аан дойду таһымыгар төһөтө буоларый, итиннэ итиннэ атын да ыйытыыларга бүгүн биһиги ыҥырылаах ыалдьыттарбыт хоруйдары биэриэхтэрэ. Кэпсэтиигэ киириэх иннинэ күндү көрөр сэбэ сонун курдук эһиэхэ иһитиннэрии оҥоробут. Бу нэдиэлэ устата анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын өйүүр араас өрүттээх тэрээһиннэр буола тураллар. Бүгүн холобура Ксенофонт Уткин бэһис нүмердээх дьиэтигэр Моя история историческай парка Улахан саалатыгар устуоруйа өйдөбүлэ уонна көлүөнэлэр ситимнэрэ диэн секция чэрчитинэн Кыайыыга бииргэ диэн ааттаах форум үлэтин саҕалаата. Биһиги биэриибитин саҕалыыбыт, санатабыт. Олох үөгэр биэрии бүгүҥҥү тиэмэтэ өйү сайыннарар оонньуулар, саахымат уонна дуобат сайдыахтаах диэн ааттаатыбыт. Бииргэ буолуҥ, саҕалаатыбыт. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар саахымат, дуобат туһунан кэпсии ыһырдата, ыҥырда халдьыттарбыт түмсэн кэллилэр. Кинилэри аатааттан биир-биир билиһиннэрэбин көҥүллээҥ доҕоттор. Роман Иванович Оконешников, Саха Республикатын физическэй култуура уонна маассабай спорка управлениетын салайааччыта. Үтүгэһинэн. Үтүгэһинэн. Владимир Анатольевич, Владимир Ильич Птицын, Дуобат аан дойдутааҕы федерациятын бочуоттаах президенэ, Азия конфедерациятын дуобатын төрүттээччитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Дуобат Бэдэрээссийэтин бочуоттаах президенэ. Владимир Анатольевич Егоров, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Саахымат Бэдэрээссийэтин президенэ. Александр Гаврильевич Азаров, Россия уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера, сахаттан дуобакка бастакы гроссмейстер. Үтүө кэһэн. Матрена Степановна Ноговицына, дуобат уонна Саахымат Республикатааҕы киинин дириэктэрэ, дуобакка норуоттар иккиларынааҕы гроссмейстер. Үтүө кэһэн. Вячеслав Артемьевич Гаврильев, дуобат уонна Саахымат Республикатааҕы киинин старшай инструктора, Саха Республикатыгар саахымат бэдэрээссийэтин толорооччу директора. Үчүгэйинэн. Николай Константинович Стручков, нуучча дуобатыгар аан дойду биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатыгар дуобат бэдэрээссийэтин толорооччу директора. Үчүгэйинэн. Дмитрий Захарович Егоров, дуобат уонна саахымат Республикатааҕы киинин спорт конструктора, ФД маастара, Саха Республикатын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа. Здорово. Дьэ, бу курдук биһиги бүгүн түмсэн олороммут күндү көрөөччүлэрбит эппипитин курдук өйү сайыннарар оонньуу, саахымат, дуобат сайдыахтаах диэн тиэмэҕэ туһаайабыт. Онон бу бэлиэ сылга биһиги үгүһү кэпсиэхпит, бэдэрээссийэ хайдах төрүттэммитин, хайдах саҕалаабытын, күн бүгүн хайдах тэриллэн үлэлии олорорун, итин сыл устата Сахабыт сиригэр, Арассыыйаҕа, аан дойдуга ханнык күрэхтэһиилэр буолан ааһалларый, онтон да атыны бүгүн биһиги ырытыһыахпыт. Онон бииргэ буолуҥ, эрийээриҥ, суруйаарыҥ диэн ыҥырабын. Үтүө кэһэнин барыгытыгар. Бэлиэ ыһылыннаҕардалиибин биллэн турар. Онон сыыйа баайы кэпсэтибитигэр киириэххэ. Туохтан хаҕылыырга ананныбыт биһиги добуччуттарга анаан ыйытылыын биэриэҕим хэп. Онон бары хоруйдуһа таарыҥ. 100 харахтаах дуобакка Оонньуу ыарахан көрүҥ дии. Эрээр оттон интэриэһинэй теорията аҕыйах, онтон толкуйдааһыны быһаарар дииллэр. Оттон 64 харахтаахха дуобут барыта ырытыллыбыт буолан сыыһа эрэ түһүмүөххүн наада диэн этэллэр. Не туох диэхыныгыт. Дьэ, баһаалыст, Матрена. Аха. Атын мин бэйэм 100 харахтаахха оонньуубун профессионально, ол да буоллар 64 харахтаах дуобат олус диэн интэриэһинэй. Манна бу барытын үөрэтиэххэ диэн олох ыарахан. Ону биһи аан дойду 12 төгүллээх чемпион Гаврил Колесовпыт даҕаны барытын билэрин олох саарбахтыыбын. Наһаа элбэх. варианнардаах. Онон хим биир дуобакка алтан түттээххэ даҕаны, сүүстээххэ даҕаны кэнниригэр барыта өй үлэтэ наада. Онтон өйтөн барыта онтон да атын туохтартан тутулуктаах. Дьөрө, Астык гроссмейстер Александр Григорьевич Тутян. Ити Матрена Степановна этиитигэр толору сөбүлэһэбин. Олох икки дуобат иккиэн олох интэриэһинэй оонньуулар. Төһөнөн үөрэтэҕин оччонон билбэтин элбээн иһэр курдук. Сөп? Онон бары инньэ дииллэр. Ити просто норуокка маннык туох диэххэ сөбүй мөлтөхтүк оонньуур дьоннор биричиинэлэрэ. Спасибо, Адгаттиння. Аха, итиннэ туох биричиинэ булуохтарын наада буолла дии. Ол иһин ити олус интэриэһинэй оонньуу дуунча дуомата олох доступнай оҕус. Онтон сүүс харахтааҕын арый да туох буллаа дии. Бириэмэтинэн уһун, доската элбэх, улахан, дуобата элбэх. Онон оонньуурга эмиэ ыараханнардаах. Ол гынан баран, холобура бу билигин биһиннибитигэр олорор, манна биэриигэ кэлэн кытта олорор аан дойду быйылгы чемпиона Николай Стручков, ону бэйэтэ да этиэҕэ, хайдах курдук ыараханын, бу билигин нуучча дуобатыгар ити гроссмейстердарга жеребьевка киллэрэн биэрбиттэрэ, дебюттары, ол олус ыарырҕатар. Онон олор бириэмэлэригэр ыктаран, туохха сеннотка киирэллэр. Вот онон оонньуу олус интэриэһинэй буолла. Наар кыайыы, хотторуу ничьята аҕыйах. Дөрө, Владимир Ильич. Иити бар хоруйдары. Ити вопроскаттан бу специалистер, профессионалдар эппиэттииллэрэ быдан табыгастаах дианыбын. Мин бэйэм тан тэрийээччи, салайааччы буоларым быһыытынан бу 64-тээх бэйэҕэ күүскэ сайдыбытын уруккуттан билэбит. Онуттан мин бу дуомакка халай халалтаа кэлэн баран сүүстээ бу 64-тээҕи тэҥҥэ айаннарыахха диэн задача туруоран бэйэбит бу коллективпытыгар активка ону задачаны толорон билигин оттон сөптөөх оҕус ситиһиилэри үчүгэй хардыыны оҥорон ситиһиилэр бааллар диэн этэбин. Өп, дьэрэ, аан дойду биэс төгүллээх чемпион Николай Константинович. Алтан түттээх сүүстээх диэн ураты төһө да ураты уратыл баран иһин биир оттон кырдьык бу биир иһин биир тэҥ оттон то есть туох баар өйгүн билигин көр уураргын онньуоххун наада диэн оттон буолар тохолор биһи сүүс харахтаахха аттал сүүс харах кырдьык элбэх да уже аан дойду элбэх чемпиона да бар буолбута быйыл холобурун кыргыттарга бастакытын бастаатыбыт аан дойду чемпиона бар буолла Федорова Тунара Присим Сандара эмиэ Блицка бастаата Оны икки кыһыл көмүс кэлбитэ мин эр дьоннорго бастаатым онно удабаларта сүүстээххэ олорор билигин хомойуох иһин аан дойду чемпионаттар биһи международный турнирга хатан кыттыбаппыт да россияннары киллэрбэттэр белорустар россияннары ол иһин ол да боларта ол иннэ аҕыйах хабыллан үлэлиир сыллаах бу Матрена Ноговицына бастакан хахалартан аан дойду чемпионка табабыта. Как раз дьэ бу хайаан эрэбит именно кэлбит то есть тахсан эрдэхпитинэ ити хабыллан хаалан билигин кыргыттарга основном оттон элбэх претендент калаах буолчунньааччылардаахпыт этэ сүүстээх ол иһин өссө даҕаны тан туох диэханыбыт тан биир сотору кэминэн тан туох аһыллы. Ол иһин иһин биир онно үчүгэй үлэ бара турар. Билигин да күрэхтэһиилэр буолаллар. Бу билигин бу республика чемпионата сүүс харахтаха буолан түмүктэннэ. Бэҕэһээ кыргыттарга бүппүтэ. Быйыл бүгүн буолан эр дьоҥҥо түмүктэннэ. Онно эмиэ оттон чемпионнар, күүстээхтэр оттон билиннилэр. Саахымат пытыр дуоба пытыр эмиэ хааччахтар тиийбиттэр эбит диэ. Вот. Дмитрий Захарович, эн хоруйдар ити бар. Сүүс 64 харахтаах эти. Довакка профессионал буолар. Хаахмачыппын кэнэн баран. Билэн турар сыһыаннаах киһи буолла. Элбэх харахтаах добатын быдан Варианы Варианын быдан элбэх буолар буоллаа дии. Сүүс харахтаан ол сыарахан булахтаах дии саныыбын. Да алтын түдүн эмиэ адьаха ыарахан оонньуу. Киһи мин бэйэм бэйэм эмиэ оонньуубун, конечно, кыратык да буоллар. Алтын түдү билин да өйдөбөккө дьарын. Худургу буолбатах дии. Худургу буолбатах. Дьэ, Саахымакка, дуобакка төһө элбэх киһи оонньууруй маассабас хайдах ол туһунан баҕаста. Маассабас дии. Тэн туох ФК-1 отчуотунан көрдөххө, холобура дуобакка 9160 киһи дьарыктанар. Онто саахымакка буола 8860. Ол аата ити профессионально дьарыктанааччылар. Онто маассабас чиир буоллаххына, холобура туох баар күрэхтэһиилэр баарын киллэрэн ааҕар эбит буоллаххына, хас да төгүл элбэх. Ол профессионально дьарыктанар киһи күҥҥэ үс, түөрт, биэс чаас дьарыктанар буолла дии. Онтон бу күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ сылдьар киһи нэдиэлэ үстэ, түөртэ да оонньоотоҕуна ити уже дьарыктанар киһи ахсаанын эбэр. Ол иһин була биһи билиинтини аахтахпытына дьарыктанар киһибит ахсаана элбиир. Ити хантан көрдөрөр дии, холобур спартакиада буолар дии. Оҕолор спартакиадалар. Бастаан бастакы этап, иккис этап, үһүс этап буола туохха буолар. Финал онно буола былырыын 30 команда кэлэн ойотту дигити. 30 улуус түөттүү киһини. Ол аата 120 оҕону отбордаан аҕалаллар. Шахмакка уонна дуобакка. Улуусу көрдөрөр массовас бар диэн резервэ бэлэмнэнэн киирэн барар. Оттону көрөллөр, талаллар спортивнай школаларга, туохтарга ылаллар буолла улуустарга уонна манна бу центрдарга ыланнар дьарыктааннар уже резервэлэрин бэлэмнээн киирэн бараллар. Онтон спартакиадалар этэр эбит трудовой коллективтар киэнэ буоллун, пенсионердар киэннэрэ буоллун, онно холобура шахмат баар. Бары интеллектуальнай көрүҥнэри биһи бартын киллэрэ Баар. Довод эмиэ баар. Ол иһин буолан улуустарга да буоллун, трудовой коллективтарга, корпоративнай спортка бартыгар баар. Ол иһин буоллаана бу дьон-сэргэ саха дьоно-сэргэтэ үрдээн сөбүлүүр көрүҥэ. Ити маарын кэсэпиппит ти. Бастакы чемпионат 30 сыллаах буолар. Ол почти 100 сыл анараа өттүгэр. Ким шахмат киэнэ буолла эмиэ 36-ҕа да. Ол курдук уруккаттан почти бастакынан киирбит көрүҥнэр. Былыр-былыргаттан баар буолла. Ол иһин буоллаҕына биһи силистээхпит, мутуктаахпыт, дьартынар киһибит элбэх. Саахымат тохтур буллахха дии Туһаахымат дуобат диэххэ дии. Барыс эргиэннэрин ылан көрдөххө, холобура, ордук хайа эргиэҥҥэ хайдыылаах турар быһыылаах айанаатыгар. Дьэ, Владимир Ильич. Это домакка биһиттэн бэйэбитин курутун сайдыылаах региоммут диэн ааттыыбыт. Там Башкирия, Москва, Подмосковье, Москва, Питер, конечно, эмиэ бааллар, Челябинскай. Ол гынан барантан былырыын Баччаларга Московскай уобалас обл Дууматын көһөйдер мунньаҕа буолбута. Тохтобул тиийэн кэлэ Владимирович. Реклама ордубут, онтон килдиэх. Реклама ордубут, бииргэ буолуҥ ыраатыма. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн саахымат, дуобат туһунан кэпсэтэ олоробут олох үһүгэр биэриигэ вторник киэһэ, онон бииргэ буолуҥ, сэргээн көрүҥ, ыйытыыларгытын бэлэмнээн, үһүс түһүмэхтэн ылан саҕалыахпыт. Владимир Ильич, дьэ. Дьэ. Былырыын баччаларга Московская область обл Думата Ньучча Думатын хайда сайыннарабыт диэн вопрос көрбүтэ. Выездной сессиялара ханнык эрэ куоракка буолбута Подмосковьеҕа. Ол онно миэхэ доклад оҥорорбор көрдөспүттэрэ. Ону мин докладым гиэнэ диэн маннык русские шашки диэбитим, хобус сырыйан. Это народная игра якутов диэбитим. Оннуттан доклад оҥорбутум, Уолаттар билэллэр, кинилэри кытта соҕолосуйдаабытым, ситиилэри иннилэри, ону үрдээн астаммыттар этэ. Онон миссионалыыбын, бу Россияттан биһи домат биир сайдыбыт региона буолабыт диэн. Аны туран, бэлиэ сылдьыбыт да быйыл саахымат дуобат киинэ тэриллибитэ Дьокуускайга тутула. Бастаан хайдах этэй? Эти биһиэхэ урукку дьонноруттан кырдьаҕастар өйдүүллэрэ буолуо Орджоникидзе болуоссатыгар билигин ити Саха театра турар миэстэтигэр Дуомат саахымат киинэ диэн баар этэ. Ол дьиэттэн аварийнай буолан Сунуска барбыта. Тоҕуонус сыллар саҕаланыыларыгар. Онтон буоллаҕына Саха театра тутуллуута быһаарыллыбыта гынан баран өр, өр топпуттара кинини. Онон дьон сүрдээх сылдьар сирдэрэ этэ. Ол иһин буоллаҕына оччолорго бу куораппыт салайааччыта Павел Павлович Бородин мэр диэн аата суох этэ быһыылааҕа. Ол глава киниэхэ дьэ ол куорат тугар салайааччытыгар хаахымаччыттар киирбиттэрэ. Кстати, Лукин диэн Михаил Лукин диэн үрдээх фанат оҕонньор баар этэ, комитет природы үлэлээбитэ председателинэн. Уонна оттон билиҥҥээҥи да үлэлии сылдьар заместитель Семен Афанасьевич Протодьяконов. Ол Протодьяконов үчүгэйдик билэр киһитэ, Бородин. Ынньанан туохтааннар дьэ маннык кутугун атаннар. Ону анараа киһи миэстэни эппит ити универмаг кэннигэр ону тутуллубакка турар сир дьиэ баар диэн недострой замороженный все туох куорат общественный туалета диэн аттанар эбит этэ сваялара тураллар диэн били дьоннор эмиэ туруорсаллар буолар ким хайда ыалдьарынан тиһэ онно ол дьол онну саҕалаан иһэн баран тохтотон бүппүттэр эбит урукку администрациялар ону ол дьэ сир баар дьэ маны ити дьиэни бэйэҕит хайдах гынаҕыт токуйдаан диэн. Онтон мин как раз оччолорго тоҕус сыллаахтан министрбин, үп министрэ. Он тоҕус сыллаахха күһүн алтынньыга бу дьоннор миигин Домат салайааччытынан талаллар федерациятын. Ону бу дьоннор истэ охсубуттар уонна иккиэн да киирэн кэллилэр. Семен Афанасьевич табаарыһым уруккаттан обком диэн тэрилтэ баар этэ. Урут онно билгэллээппит. Араас араас үлэҕэ. Онтон буоллаҕына этиэххэ наада да көмөлөс ханча сүбэлээ диэтэхтэрэ. Миин финансист атын мин сүбэлээтим. Онно ити кинигэ домаччыттар диэн алтыспыт дьоллоохпун диэн кинигэлээхпин. Онно подробно хоруйан турабын. Ол онтон хаҕаламмыта. Онон кинилэр тиийэннэр дьэ туохтааннар уточнение бюджекка кэлэрэммит татан тоҕуон сыллаахха хаҕалаабыппыт уонна тоҕуон түөрт сыллаахха үлэҕэ киирбитэ баччаларга тахсаньыйга. Онон историята кылгастык кэпсэтэххэ итинник. Дебет. Онон бу кэлиҥҥи сылларга дик киин куоракка олус үрдүк таһымнаахтык күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Холобура ити Ил Дархан Кубогын киһи бэлиэтээн этиэх сөп. Кубок России ыытыллар. Дебет Владимир Владимирович, ити туһунан этэрим буоллар. Холобура тэрээһини үрдүк буолан арааһыттан биһиги өрөспүүбүлүкэбитин талбыттар буолабыт. Тэрээһиннээхтик ыыталлар диэн Оннуттан биллэн турар ити эргиэммит даҕаны хайдыылаах буоллаҕа. Инньэ хайдаҕый эн көрүүгэр? Отон ити күрэхтэһии туһунан кэпсээтэххэ дьиҥинэн биһиги системно оостук маннык көрдүбүт. Ити кубогы Кубок главы диэн ааттааммыт классическай шахмакка этап Кубка России курдук оҥордубут. Ол аата биһиэхэ кэлэннэр зачетнай школалар күрэхтэһээччилэр ол Кубок России быдьар дьоннор уонна атын этаптарга кыттан бараннар ол финалга тахсаллар. Ол иһин биһиэхэ интерес, интерестаах кэлэллэр. Улахан гроссмейстердэр эҥин. То уонна биһиги уратыта диэн атын турнирдартан Россия буолар турнирдартан биһиги наһаа үчүгэй кэрэһиргэ оҥоробут. Национальный художественный музей бытыгар оҥоробут. Ол иһин булаана искусствоны кытта оонньооччуларга олус үчүгэй буолар. Уонна биһиги тирээһимитин ураты бэлиэтииллэр Россиялар. Ол иһин буолан биһиги бастаан бу 25 сылга ыыппыппыт, билигин 24 сылга ыыттыбыт уонна 25 сылга эмиэ ыытаары сылдьабыт. Но классическай шахмакка эрэ буолбакка, өссө түргэн шахмакка уонна близко эмиэ этап Кубка России буолуоҕа. Онон биир даталарга үс улахан күрэхтэһии буолар диэн кэтэһэбит. Оннуга. Александр Анатольевич, сахаттан бастакы гроссмейстер диэтим бытта. Ити тоҕуһун түөрт сыллаах этэ. Тоҕуһун түөрт сыллаах. Ити туһунан ахтаһынан кэпсээр хайдах этэй? Ити хайдах кэлбитэй? Билигин бу 30 сыл ааспытын кэннэ олус долгутуулаах ити күрэхтэһии буолбута. 93 сылга Владимир Ильич талыллан баран бу урукку кэмҥэ министринэн үлэлээбит Виктор Петрович Ноговицыны үрдүкү маастарыстыба оскуолатын туох управление баар этэ. Үрдүкү ситиһии управлениета Юрий Петрович Баишев. Юрий Петрович Баишев, үрдүкү маастарыстыба оскуолата, вице-президент Вячеслав Павлович Карпов кинилэрин кыттаабыта уонна дьэ дуобакка туох улахан күрэхтэһиини ыытабыт диэн 94 сылга. Ону бу клуб да тутуллар, саахымат дуобат клуба уонна улахан күрэхтэһиини ыытарга дуобат аан дойдутааҕы чемпионатын кыайан ыытабыт дуо диэн. Дьэ улахан туох дии. Ону ааһа сорук. Ону дьэ сразу ылсан ити 94 сыл саҕаланыытыгар олох Юрий Петрович Баишев бэйэтэ Москваҕа баран урукку кэмҥэ президенинэн Россия президенинэн үлэлээбит Юрий ким диэн этэй? Юрий Павлов, Климашов диэн оннук улахан салалта үлээбит президеннэрин кыттаабыттара. 9 сыл декабрь ыйга манна кэлбиттэр эбит арба. Манна кэлбиттэрэ бастаан Мэҥэ Хаҥаласка таһааран сырытынарбыппыт. Музей дуобат спорт музейын Иннокентий Васильев көрдөрбүтэ. Онно бу сахаларга урукаттан дуобат баарын интэриэһиргээн көрбүттэрэ, ыалдьыттар. Онтон Чурапчыга тиийэн маасса нуормалаах турнир тэриллибитэ эмиэ бу ахсынньыга. Уонна дьэ интэн бэлэмнэнэн бу 94 сыллаахха олох 15 дойду кыттыбыта. Биһи Россияны ааҕан туран манна туох баар күүстээх ол саҕана Россия күүстээх аан дойду Советскай Союз күүстээх дуобатчыттара бары кэлэн кыттыбыттар. Гроссмейстердар состав олус күүстээх этэ. Онон биһиги бэлэмнэнэн бу 94 сыл сааскы март ыйтан уже Чэбдик диэн профилакторийга базаланан иккитэ сбордаммыппыт уонна выездтарга сылдьан то формабытыгар киирэһэн буолла дии. Вот онно биһиги дуобатчыттарбыт бары олус үчүгэйдик кыттыбыттара диибин. Холобура, биһигиттэн тон билигин бу туох кэмҥэ бэйэм эмиэ олус долгуйан бу уолаттарбын бэлэмнээн холобура Гаврил Колесов онно 14 саастаах этэ. Оскуола оҕото. Аха. Туола илик 14-дүн өссө. Балаҕан ыйыгар туоллаа дии. Вот онно холобура биһиги кини киирбитэ бу республикаҕа үчүгэйдик киирсэн уонна 93 сыллаахха оҕолорго аан дойду чемпиона буолбута. Аһаа, мин онно онтон долгуйуу баар этэ. Бастакы туурга Марк Соколовскай диэн Украинаттан кэлбит дуобатчыт гроссмейстеры бастакы партиятыгар кыайан бараммын иккиһигэр таах тэҥнэһиэм диэн долгуйан отурааммыт. Онон бастакы чэ фальстарт дииллэр да. Онтон һин туохпун ылынан миэхэ тренерим Вячеслав Павлович Карпов олус үчүгэйдик көмөлөспүтэ, формабар киирэрбэр ити киһи туох буолла дии, физически эмиэ үчүгэй формаҕар буолуохтааххын олох. Онон бу бэс ыйын сүүрбэситтэн от ыйын аҕыс күнүгэр дылы буолбута. Уһун кэм буолла дии. Онно олох сылайбакка үчүгэйдик киирсэн ити үһүс миэстэ буолан гроссмейстер буолбутум. Толорбутум норматын 95 сыллаахха иҥэрбиттэрэ. Вот эти формабар киирэҥ диэтин ди. Ини холобура хайдах киирэҕиний? Хайдах турукка киирэҕиний? Туох диэн буолла дьэ киһи Логистика хомунарыҥ буолу да. Олох оннук туох утарылаһааччыларгын кытта хайда бары тус-туһунан истииллэрэ атын буолла дии. Онно бэлэмнэнэҕин уонна бэйэн дьэ ол хаҕына олох нуучча дуобата буолла дии. Бу Владимир Ильич эппитин курдук арыйда түөрүйэтэ элбэх, Олорго олох сыыспат гына еле саҥа хаамыыны булан туттааһын вот баар этэ. Уонна физически ити уһун турнирга физически үчүгэй турукка киириэхтээххин. Сылайы уохтааххын. Обычно киһи бу биһиги элбэхтик күрэхтэспит дьоннор билэр буоллахпыт дии. Уһун кэмҥэ турнир чемпионат ортотуттан сылайан иһин хаалан. Ону олох үчүгэй формаҕа сылдьар буоламмын ити спокойно оонньообутум уонна дьиэм тугар оонньуур эмиэ ыараханнардаах дьиэҕэ оонньуур. Киһи наһаа долгуйар, бары эйиэхэ ыалдьаллар дии. Аһаа, онно иһин долгуйаҕын, ону олох зрителлэр индии көрбөккө именно доскаҕа эрэ олох. Дьону эйин кытта аҕыйахтык кэпсэппитим булуо. Баҕар сорохтор хомойбуттара буолуо ол кэмҥэ бу аһаа улаатымсыйан туохтаабата иһин диэн. Онон күрэхтэһии туга оннук буолла дии. Ыһыллыба курдукпут. Онон наһаа махтанабын урукку министрдэрбэр Виктор Петрович Ноговицыҥҥа, холобура ол кэмҥэ үрдэ элбэх үлэни ыытан ити чемпионат ыытыллыбыта. Вот уонна билигин тренербэр ити иһин биир наһаа махталбын саныыбын, тиэрдэбин. Дьэ оннук. Дьэ саахымат дуобат киинэ күн бүгүн хайдах үлэлии олороруй? Ол туһунан баҕас Дмитрий Степанович кэпсээр. Биһи кииммит саахымат дуобат киинэ билигин үс этээстээх, 2017 сыллаахха реконструкцияламмыта. Бэйэтэ бастаан икки этээстээх этэ, онтон 17 сыллаахха бу дуобат Федерациятын президенэ Александр Афанасьевич Романов уонна Юрий Михайлович Николаев Ахмат Довод Ахмат Федерациятын президеннэрэ буоланнар маннык көҕүлээннэр бэйэлэрэ бу туруорсаннар биһиэхэ үһүс этээс эппиттэрэ. Онтуйбут биһиэхэ олус диэн улаханнык көмөлөһөр. Тоҕо диэлэргэ билигин дуобатчыттар даҕаны, хаахыматчыттар даҕаны элбээн иһэбит, кыччаан иһэр, кииммит. Оннук курдук буолан иһэр, аха, батымаарыбыт наар күрэхтэһиибитигэр ограничениелары киллэрэр буолан эрэбит. Аха, онон билигин биһи кииммит сылы төгүрүччү үлэлиир, тохсунньу үс күнүттэн уже хааланаллар, бастакы күрэхтэһиилэр уонна ахсынньы 30-31 күнүгэр дылы үлэлииллэр. Өрөбүллэр диэн биһиэхэ хаамай күндү кэмнэр, бары күрэхтэһиилэр өрөбүлгэ буолаллар, сылга. Тохтолго дут. Халгыахпыт, бирге болуң ыраатыма. Өйү сайыннарар оонньуулар саахабат дуобат сайдыахтаах диэн бүгүн биһиги олох өһүгэр кэпсэтэбит. Тохтолго барыах иннигэр биһиэхэ Матрена Степановна киин үлэтин туһунан кэпсии олорбута. Үс этээһинэн тохтобула суох дьарык, олохпут оргуйан олорор диэн этэ турбутун. Вот эти өрөбүллэргэ тохтообутум. Аха, оннук сылга сүүстэн тахха күрэхтэһии буолар биһиэхэ. Ол таһынан биһи Минспорт подведомственное учреждениета буоларбыт быһыытынан кини тэрийэр күрэхтэһиилэри эмиэ кыттыһабыт. Оннуттан икки всероссийскай турнир дуобакка, икки всероссийскай турнир шахматка тэрийсэбит. Уонна биһиэхэ уопсайа үс көрүҥ баар, дуобат, саахмат уонна бу быйылгыттан ыла го көрүҥэ киирдэ. Онно эбии инструктордаахпыт, Карелияттан кэлэн үөрэтэ сылдьар. Уонна биһиэхэ уопсайа үс инструктор дуобакка, үс инструктор хаахымакка дьарыктыыллар уонна старший инструктордаахпыт уонна технический персонал бар. Бу күннээҕи дьарык күрэхтэһии таһынан өссө ханнык тэрээһиннэр холобура буолалларый? Биһиэхэ биир имитэр атын тэрээһиннэр Онто олус элбэх болар. Онно тэҥ үлэлиир дьоҥҥо туһунан кэпсээн хас төһө элбэх киһи үлэлиирий? Биир тэрилтэтэ 15 киһи үлэлиир, үлэлии хамсыйдар. Олобура биһи эмиэ атын тэрилтэлэр кытта үлэлэһэбит. Олобура кэлэннэр билин опса хаахмат домат бу Дьокуускайга да буолбакка республика олох хайдан турар. Үлэһин атын тэрилтэлэр эмиэ кэлэннэр күрэхтэһэллэр, спартакиадаларын тэрийтэрэллэр. Ону биһиги көмөлөһө биһи үлэһиттэр баран судьялыыбыт, күрэхтиилин тэрийэбит, былаһыннар оҥорорго ама буолабыт, көмөлөһөбүт онно. Вот оттон Инвентарь. Инвентарь чаан бииртэн кэлэн уостаннар бээлэр эмиэ тэрийэллэр. Республикаҕа атын улуустарга эмиэ тиийбэ күрэхтии иһиргэ тиийбэ буола эмиэ бииртэн кэлэннэр көмө ылаллар. Биһи дуобат саахымат сайдыытын туһугар диэн главный сылбыт. Политикатын оҥоро дьыл. Вот эти худьялар диэтийти. Худьялар туһунан этэн аһарыахпыт тоҕолоро. Хайдах кылаастаах худьялар бааллар кимнээхтэрий? Категориянан ин арахсаллар буолла да? Категориянан арахсаллар. Уопсайа биһиэхэ биир всероссийскай судья үлэлиир биһи штатпытыгар уонна икки всероссийскай судья эмиэ тренердэр бааллар кинилэр биһиэхэ кэлэн көмөлөһөллөр уонна өссө хаахыматка всероссийскай судья биир всероссийскай категориялаах судья бар сүрбэччэ бастыы категориялаах судья хамсыы дьаллар уонна хасара иккис категориялаахтар бааллар. Билигин эмиэ ол судейство өттүнэн үлэ бара турар. Бу федерация өттүнэн, бу центрбыт өттүнэн сылга биирдэ иккитэ судейский семинар ыытабыт. Уонна ити саахымат марафона диэн баар дии? Аха. Ити холобура хаһааҥҥыттан баар буолбута? Ини этиэххит, Егорович. Ити хаахмат марафонун диэн биһиги ити биһи Ленин площадыгар былырыын ыыппыппыт хаахмат күнүгэр. Онно интэриэһинэй диэн ким баар кэлэн кыттан хотторугар дылы оонньуон сөп этэ. 10 доска туруорбуппут, ол 10 доска маннык уочараттан оонньуу тураллар. Онно буолана хаһан хотторуохха дылы оонньуу тураҕын, ону биһи бастаабыт уолбут оскуола оҕото Тюрдун иккитэ Хубурчу кыайан бастаабыта. Тюрдун икки партияны Хубурчу оонньоотоот кини. Онон эмиэ интэриэһинэй этэ, элбэх киһи кыттыбыт онно. Туох диэн, холобура, ити гроссмейстер диэбит дии. Ити гроссмейстери толоруу чыпчаал да эбэтэр ол кэнниттэн өссө туох эрэ. Үтүөлээх маастар. Эбии туора бар дуу? Николай. Аан дойду кылаастаах гроссмейстер диэн билигин хаамай спортивный занялартан хаамай үрдүктэрэ. Добукка да хахамакка даҕаны. Ону таһынан бочуоттаах, бочуотунай мастер диэн бар Россия. Онно аан дойдуга хаста да бастаатаххына ылыаххын сөп. Оччото чыпчаал онно сытар дии. Хөп, Владимир Ильич, эйэ тохтуохун баарабын. Дуобат аан дойдутааҕы федерациятын халайан тураҕын бытта. Дьонно хайдах этэй ол туһунан кыратык эмэхтэн аһарым буолар. Хас дойду киирэр этэй, хайдах барбытай? Дуобат федерацията 1947 сыллаах тэриллибитэ. Францияҕа, Париж куоракка. Онон ити кинилэр сүүс харахтаах дуоматы особенно аҕаларабыт диэннэр ааттыыллар. А так, конечно, онтон тэрийэн мин үлэлиир кэммэр биһиги төрдүн икки дойдуттан биэһэн дойдуга тиэрдэн турабын. Ордук Азиялар туохтаабыппыт. Онтон бастаан мин первый вице-президент этим. 95 сылтан 2 тыһыынча алга дылы. Онтон буолан 2005 сылтан 2009-ка диэри сирэй президенинэн талыллан турабын. Ол быыһыгар буоллаҕына Азия конфедерациятын федерация конфедерация диэн ааттанар. Ону тэрийбитим уонна ол онно ити быыһыгар эмиэ вице-президент быһыытынан ФМЖД вице-президенэ Андрей Декина уонна бу Азия конфедерациятын салайааччыта диэн. Онон те туохтааһыҥҥа биһиги үлэбитигэр мин бэйэм үлэбэр сүнньүнэн бу интеллектуальнай оонньуулары түмэр үлэни ыытаатаабыппыт ИМСА диэн тэриллибитэ. Ол онно саахмат, дуомат, го, бридж киирэллэр этэ. Хаартаанньыта. Оннук интеллиада курдук ыытан маннайгы тугу 2000 сыллаах ороуну мин ол аан дойду дуомакка президенин эрдэхпинэ Кытайга Олимпийскай оонньуулар кэннилэриттэн сонно тута оҥорбуппут. Ол онно ити маннайгы онтон дьэ кэнники иһин ыытыллар буолла, онтон бу кэнники бу санкциялар иннэ кэлэннээннэр мөлтөөтүлэр быһыылаах. Онтон 2009 сыллаахха тохтообутум. Аны ол тохтуургар Амстердам куоракка тиийэҥҥин бэчээт туттар. Амстердам куоракка талыллыбытым. Амстердам куоракка тиийэммин онно бэчээппин туттарбытым. Ити төһө суолталаах этэй? Төһө суолталаах долгутуулаах этэй? Бэчээттэ. Бэчээттэн бэчээттэн туох били знамя курдук буолла диэп атрибут биири. Ол була дьиҥинэн исполком чилиэннэригэр замнарга барыларыгар баар эбитэ. Ол гынан баран президент эмиэ бэчээттээх буолуохтаах, ханна сылдьан сиригэр вдруг туттар буоллаҕына диэн. А так контора офис штаб-квартира Амстердамҥа Утрехт куоракка ол онно олороллор буолла специалистар. Олор үлэлии хамсыылар олор докумуону уопсай быһаарыы быһыытынан таһаара тураллар. Эн онлайн да кыттыаххын сөп, ытар буоллаҕына бараҥҥын да кыттыаххын сөп. Бэйэн согласияҕын биэрэҥҥин письменнэн да кыттыаххын сөп. Ол тугу интернетинэн буолбакка аны суругунан бу бу боппуруоска маннык туохтуун маннык мнениелаахпын за эҥин диэн холобур куоластаана. Оннук араас туох барыта туттуллар сайдыбыт дойду була связь осанан. Онтон эти билигин бу туох кэнниттэн суох кэнниттэн биһи итиннэ сыстыбат курдук буола сылдьабыт сыһарбаттар да буола өйдүүбүт биһи да өйдүүбүт кинилэр да өйдүүллэр дьигинэн класстара биһиэнэ суох кинилэр үүммэт буолуохтаахтар дии саныыбын потому что Россия оонньооччулара сүүс харахтаахха да буоллун, 64-кэ да доминируйдууллар бардын. Аан дойдуга. Аан дойдуга бу холобур Чижов да буоллун, ким да буоллун, биһи уолаттарбыт бу туохха сүүс харахтаахха Шварцманнаах да буоллуннар бары уоннуу төгүл хастыы да төгүл чемпионнар. Кэнники бастаан голландецтар этилэр, конечно. Билигин буола биһиги массоваҕа оонньуур этибит, онто билим биһини суох, кинилэр итим тэрийэллэр буолуо, биһиги ханы көрбөппүт. Интернетте хастахан көстөр буолуо. Ол гынан баран, биллэн туран, урукку курдук маннык киирсии оннук стресс суох. Иннинэн кинилэр класстара мөлтөөбүт буолуохтаах мин токуйдуубун. Үчүгэй утарсааччылар суох. Утарсааччыта суох. Биһи буоллаанытын бэттэх көһөбүтүн оонньуу сылдьабыт, онно манна тахабыт ити билигин ким Башкирия ведущай тренера. Юрий Владимирович то БРИКС дойдуларын мунньан оонньотто. Кстати, бу Матрена Степановна баран кытта дьыбыта Кубаҕа да ханна да. Вот биир манныгы туоха быйыл оҥордулар Өзбекистаҥҥа. Вот онон биһи эмиэ таах олорбоппут дии курдук. Оннуга. Көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр студия холбуубут. Алло. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө боллун. Мин булана бу Чурапчыттан эрийдим. Бэйэм булан оҕо сылдьан дуобатынан дьарыктанар этим. Ону бүгүн бу чахчы биһиги Сахабыт сиригэр дуобат таһаахмата сайдар дии саныыбын. Онно бүгүн бу манна аан дойдуга олох Саха сирин аатата сылдьар ааттаппыт даҕаны үтүө дьоммутун көрөн наһаа үөрдүбүт. Сөп онно маннык диэн ыйытыылаах Пын, быйыл былаан Афанасий Кирикович Сопрунов аатынан Чурапчыга биһиги спортивнай улахан уораҕайдаахпыт. Онно буолана бу Николай Николаевич Кычкин интернаттан кэлэн кыра оҕолору дьарыктаан эрэрэ биһигини барыбытын, бу төрөппүттэри үөрдэр сөп. Онтон бэйэм ыйытыым буолана маннык мин 1991 сыллаахха оскуолаҕа киирбиппэр булланна оскуолаҕа арҕаа Ветрогон диэн учуутал, тренер дуобаты биһиэхэ кэлбитэһэт. Кини олох маннык күп-күөх харахтаах этэ, наһаа бытыктаах этэ, олох били отон омугунан нуучча буоллаҕа буолла дьэ ону биһи бастаан наһаа куттаммыт куота дьылпыт киниттэн хэп онтон биһитин буолан кэмпиэтинэн албыннаан кэнники олох ол ветрогоммутун эккирэтэ сылдьар буолбут ону маннык кэм ыйытаарынабын кини бу Чурапчыга хайдах кэлэн хаалбытай уонна кини баар буолан биһиги дуобакка наһаа ыһыстыбыппыт уонна кэнникиттэн биһитин Кирилл Дмитриевич дьарыктаабыта хомойуох иһин билигин орто дойдуга суох сөп ол иһин бу мин киниттэн сатаан ыйыппакка хаалбыппын ону ол Витрогон диэн аатын билин биһи кэпсэтэр булахпыт улаатан баран аатын хоолуун онно хайдах кэлбитин умнан умнан билиһитин быстан хааллаҕа дии ону ити кини курдук киһи кэлэн Чурапчыга те алын сүһүөх оскуолаҕа наһаа элбэх сүүстэн тахха оҕо буолан дьарыктаммыппыт ол дедушка Мороз диэри бастаан. Ону кинини баҕар билэллэрэ буолуо диэммин ыйытыахпын баҕарабын уонна барыгытыгар оттон ситиһиилэри баҕарабын. Сөп, махтал, Чурапчыта олус үчүгэй. Ити Григорий Петрогон диэн Челябинскайтан кэлэ сылдьыбыта. Кинини буоллаҕына Петр Николаевич Калачев ыҥырбыта. Чурапчыттан бу спорт пропагандиһа, үрдээх дуобакка үрдээх элбэх үлэни ыытар билигин даҕаны. Калачев Петр Николаевич, кини Вячеслав Павлович Карповтыын олох бииргэ үөрэммит, биир туохтар буолла дии, оҕо аастара ааспыт. Ону буолла бу кини перепискаҕа оонньуур Петрогон, Григорий Петрогон диэн этэ. Онно оҕолору наһаа үчүгэйдик дьарыктыыр. Александр Григорьевич, Эбит. тохтобул тиийэн кэллэ. Ыраатымаҥ бииргэ олуҥ, ыраатыма. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннибит. Бүгүн биһиги оттон саахымат дуобат туһунан кэпсэл орбутун эргээн көрөлөр буолуохтаах кырдьар Александр Григорьевич хитэрэн кэпсээн бизити чорчутун. Григорий Петрогон 91 сыллаахха бу сыл бүтүүтэ дойдуга уларыйыылар буолбуттарын эбээстээн дойдутугар барбыта. Ол кэмҥэ 92 сыллаахха биһиги дьолбутугар, сахалар дуобатчыттарга дьолбутугар Михаил Дмитриевич Гуляев Тааттаҕа үлэлии сылдьар Николай Николаевич Кычкиннары Чурапчыга оскуола-интернакка ыҥыран ылбыта. Вот. Уонна 93 сыллаахха оҕолорго уже бастакы чемпиону Гаврил Колесовы бэлэмнээбиттэрэ. Уонна онтон ата сайдыы бардаҕа дии. Дебет көрөөччүт бар дииллэр хэп истиэхэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн Майаттан Степан Андреев диэммин. Сөп. Бастакым этии аҥаардаах. Сөп. Тэҥҥэ олордохпутуна 2 5 сылга биһи хаҥа иэхпит. Ону бу сылга Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх саха дуобатын сайыннарыыга олохторун анаабыт чулуу дьоммут дьоһун саастарын бэлиэтээн ааһыахтаахпыт. Ону кылгастык тохтуом. Иннокентий Тихонович Васильев төрөөбүтэ 95 сыла буолуохтаах. Саха дуобатын аан маҥнай саамай үрдүк чыпчаалга таһаарбыт киһи Россияҕа. Иккиһинэн Николай Николаевич Кычкин кини туһун улуу тренер, кини туһунан этэр суох, бары билэбит. Төрөөбүтэ 85 сыла кулун тутарга. Үсүһүнэн Сыромятников Дмитрий Васильевич тэрээһиннээх сахалартан бастакы аан дойдутааҕы категориялаах судьуйа. 85 сааһын туолуохтаабыҥньыга. Уонна ити студия олорор Владимир Ильич. Кэрэ бэлиэ түгэн күүтэр кинини ыам ыйын тахсыы күнүгэр. Итини болҕомтоҕо ыларгытыгар уонна дьон-сэргэ истэригэр этэбин кээттэ. Мэҥэ Хаҥаластар, Мэҥэлэр дуобат сайдыытыгар балайда кылааттарын киллэрбит дьоннор эбит диэн. Иккиһинэн, Хаахмакка Бэйэ бары биир федеральнай округка баарбыт, Бурятияны кытары. 11 регион баар. Бурятияҕа төрт гроссмейстер баар. Биһиэхэттэн киһи аны нэһилиэнньэбит ахсаана быһа холуйан араа баран миллион курдук, плюс-минус. Ону биһиги хаалыыбыт ханна сытарый уонна Бурятияны кытта сибээс олохтуурга туох мэһэй баарый дуу, оннук былааннар бааллар дуу, баһаалыста. Бары үчүгэй гытары. Дэринне Степан Андреевич диэн аата. Владимир Анатольевич, хоруйдуҥ булары. Нэтем. Бурятияны холобурдаатылар. Бурятияны холобурдаатылар. Биһиги округтар чахчы буряттар инники иһэллэр. Күрэхтэһиилэргэ барыларга кинилэр үчүгэйдик кытталлар. Биһиги кинилэри кытта биир киирсэбит. То уонна Бурятияны кытта маннык связь олохтуурга диэн сөпкө этэллэр. Күүстээхтэргэ кытта биһиги связьтээх буолуохпут дии. Тон дьигинэн биһиги оннук свяһи уже кыһыл курдук тутаһадьабыт. Биһитини кытта Бурятияттан бастакы гроссмейстер Антон Шамоев биһиги олорбутун кытта дьарыктана дьар гроссмейстерская школа. Икки сыл курдук дьарыктана сылдьар, дистанционно да үөрэтэр, уонна манна кэлэн сбордары ыытар. Билигин буолан билигин биһиги олорбут таһымнары үрдээн эмиэ гроссмейстеры кытта ороор тэҥҥэ киирсэр буоллулар. Бу билигин командный Россия командный первенство бу чемпионата кубога буола турар Сочига. Бүгүн тиһэх тур буолар, онно биһи командабыт төрдүс миэстэ айар. Онно холобур бэһис турга үс миэстэ айаннар лидердары кытта түөрт супергроссмейстеры кытта оонньооннор икки киһи тэҥнэһиини ылбыта. Онон дьиҥинэн сайдан иһэбит уонна буряттарга эмиэ конкуренция да оҥоруохпут диэн сотору уонна кинилэри кытта связьтаһа сылдьабыт. Ото доҕордуу көрсүһүүлэр иҥнэн буолаллар доҕордуу аҥардас көрү доҕордуу көрсүһүү диэн дьиҥинэн оҥоруохха сөп этэ. Биһиги холобур 2022 сылга онлайн оҕолору Михаил Ефимович Николаев Олимпиадатын кэмигэр Армениялары кытта кыттарбыппыт. Армения диэн эмиэ күүстээх хаахматнай дойду. Кинилэр Олимпиаданын Олимпиаданын кыайа дьуттара. Уонна улахан шахматнай академиялаахтар. Онно академия эрэ буолбакка, чинчийэр институттаахтар, шахматы чинчийэр институттаахтар. Аан дойдуга Армения итинник баар. Ол иһин кинилэргэ тэбээстэһэн, оҕолор кытта тон маннык туох матч оҥорбуппут. Онно биһиги оҕолорбут рейтингдарын көрөннөр, кинилэр эмиэ тэҥнээх хоос рейтингнээх утарылааччылары киллэрбиттэрэ. Ону биһиги оҕолорбут кыайан кэспиттэрэ. Ону аныгыскыга арый күүстээх туохтары киллэриэхпит диэбиттэр. Онон дьигинэн Бурятияны кытта менник оҥоруохха бэт этэ. Хөп кеттилер. Уонна ти бастыга тиитиэр кинеттеди кэлэр сылга бэлиэ сыллары. Ити Николай Николаевич 85 сылыгар Дмитрий Васильевич 85 сылыгар уонна Владимир Ильич 85 сааһыгар былааҥҥа бааллар. Эһиги биһи Всероссийскай күрэхтэһии уонна республиканскай күрэхтэһии Дмитрий Васильевич кэнэ эмиэ баар бытта. Дмитрий Васильевич кэнэ баар. Үлэлиир диэбит. Сөп. Көрөөччүбүт кыттыһар истиэххэҥ студия холбуут. Алло. Алло, здорово Үтүө боллун. Макарскайтан Москвабын. Көнөтүнэн ыйытабын. Доморощеннай гроссмейстердэр диэнтэн аса киһи өлгөммө дьыалата буолла. Холобура, нуучча дьыалатыгар ол международный буолбатах буолла. Доморощеннай диэбитигэр тахсыбыт гроссмейстердэр. Оттон дьиҥнээх гроссмейстердэр дьэси Бурятия курдук саахымакка гроссмейстердэр дьэ бу биһи туохпутугар Сахабыт сиригэр кэлэллэрэ ыараата быһыылаах. Холобура ити туохха санкциянан биллэрэннэр саахымат международный турнирдары отулах таһаарбаттар буолла. Ону буоллаҕына хайда эмит атын туһунан атын ити тустууктар иһин туохтан тахалларын курдук атын государствонан иһин таххар кыах күүс баар дуо диэн ыйытабын. Хөп, иһиттибит хаҥастар яртылар. Дьара? Шахматы этэллэр дуу, дуоматы этэллэр дуу? Николай. Шахмат туһунан этэр батта. Шахмакка туохтаҕына ограничение суох билигин. Шахмакка буланны билигин дигинен биһиги Российская Федерациябыт Азиатская конфедерация киирдибит. Ол иһин буллаанна дигинен элбэх маннык күрэхтэһиилэргэ кытта сылдьыбыт российскай флагынан. Оттон элбэх күрэхтэһиилэргэ дигинен шахматчыттар эмиэ кытта сылдьаллар. Только кинилэр ФИДЕ былаанынан оонньууллар. Россия былаана булбата. Команднай эрэ күрэхтэһиилэргэ кыттыбаттар батта. Ата личный индивидуальный күрэхтэһиилэргэ төһө баҕар кыттыахтарын сөп. Ол иһин норманы толоруохха сөп Кыахарын наада. Сөп. Бириэмэ наада. Дмитрий Захарович, дьэ игин истиэххэ. Эн отто хэтте түгүлээх чемпионгун. Бытта. Холобура ити инструкторынан да үлэлиигин. Аха. Оттон кыраты кэпсээр. Үлэм туһунан дьэ. Үлэм туһунан Тэ Матрена Степановна этиэтэ дьиинэ. Тутус бэйэҥ бу саахымакка кыайыыларыҥ да тустарынан эргэһэтэххинэ кэлэн олоруҥ. Аа, то быйыл сэтис төгүлбүн чемпионнаатым. Аа, Хахмыкы урут рекорд баар этэ, хэти төгүллээх чемпион диэн. Михаил Афанасьевич Михаил Афанасьев диэн нам мастера баар этэ, ол хэти төгүллээх чемпион буолбута. Ону ол ол рекордун повтори гынным. Аһара бараан була. Биллибэт. Аһара булан бар да. Булан бар, кынан баран. Эдэрдэр олох Эдэр оҕолорбут наһаа күүрдүлэр. Билигин систематически үлэ бара турар. Ол иһин сылтан сыл аайы конкуренция улаатан иһэр. Инструктор быһыытынан үлэҥ туһунан хардаран кэпсээтэххин. Инструктор быһыытынан антон үксэ мин тугуна сылдьабын, блин, организатор курдук сылдьабын. Күрэхтэһиилэри тэрийэбит. Саахымат добут күрэхтэһиилэрин тэрийэбит. Дьонно биһи судействоны эти Вячеслав Артемович курдук подготовканы оҥоробут. Положениелары Уоса тэрээһиҥ үлэлиир. Тэрээһиҥ үлэлиир. Организационный вопростары баар. Үлэһит илии. Буоллабыт. Бу саахымакка саҕалааһын көмүскэни кимэн киириигин диэн элбэх буоллаҕа дии. Осанан бу маастар нуорбатын толорорго саахыматчы төһө билиилээх буолуохтааҕый? То билин кэмҥэ теория олус сайынна саахымакка. Билин ынырык элбэҕи билиэххэ наада. Онон онно билин компьютер ролу адьаха улаатта. Компьютер үлэлиир киһи түргэнник сайдар. Ону ол чааҕар биһи оҕолортон хаалан иһэбит. Оҕолор хайдан иһэллэр. Ол үчүгэй булла. Ол үчүгэй буолла. Онно онлайн иин дьартаны хоһобдум. Оҕолор типа блин этэллэрин курдук гроссмейстерская школа бар дибиэх, например. Онлайн дьартаналлар была. Биэхэ урут оннук понятие диэн хуа да буолла. Бэйэбит испитиэр хайырыттахпыт, дьартанарыттахпыт дии. Буһа-хата. Буһа-хата. Блин, онлайн күрэхтэһиигэ да кытталлар была. Международный гроссмейстеры кытта урут ону куоппуттара киһи ыларга ыарахан буолла дии. Международный күрэхтэһиилэргэ киһи киирбэт да буолла дии хатаан. Оннук курдук. Билиҥҥи кэмҥэ кыах хайдарга олус элбэх диэн айтаҕын. Олус элбэх. Оннук курдук. Көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр. Студия истиэххэйиҥ. Алло. Дорооболорун. Үтүө боллун. Намтан эрийэбит. Так, дуоба чааһыгар. Дуоба чааһыгар аан бастаан Дети Азии бастакы күрэхтэһиитигэр дуобат баар этэ. Баар этэ. Онтон дьэ билиҥҥи бу Дети Азияга тоҕо уһуоҕуй? Уонна бу биһиги сахалар өттө бэйэлээх бэйэбит аан бастаан тэрийбит улахан күрэхтэһиибит буолла дьэ. Михаил Ефимович баар буолан. Бу манна биһиги дуобаты тоҕо киллэрбэппитий? Бачча элбэх күүстээх дуобатчыттардаах өрөспүүбүлүкэ. Махтал. Өп, махтал. Дэрэ, үчүгэй ыйытыы буолла, Романович. Эти Бастакы Азия оҕолоругар Бастакы Азия оҕолоругар баара. Онно иккис буолбут Саха сирин сборная иккис буолбута. Иккис буолан соһуппута. Монголия наһаа күүстээх командалаах кэлэн кыайан барбыта. Онтон онтон ыла биирдэ да кыайан кэлбиттэрэ. Онтон билигин бу ахсыс оонньуу программатыгар киирбэтэҕэ. Дьэ тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, итиннэ сэттис оонньуу кэнниттэн анализ оҥоһуллубут эбит. Онно буоллаҕына кыттар хамаанда аҕыйах иһин диэннэр туох оргкомитет туох була международная дирекция ханнык эрэ тугунан киллэрбэтэҕэ. Киирбэккэ хаалбыта. Бары көрбүккэ Киирбитэ буоллар чемпионуохтаах этибит. Уонна буоллаҕына хамаанданан үһүс миэстэ таххахтаах этибит. Ону бүтэһиккэ туох тиийбэтэҕэ дии. Медаль. Биир Икки медаль тиийбэтэ. Биир медаль тиийбэтэ. Онон Белоруссияны кытта буолла. Осенан любой күрэхтэһии уонна бары балаһыанньалаах, бары туохтаах буолаллар. Ол онно холобура биир киһи быһаарбат буолла. Оннук. Балаһыанньа осенан киирбэккэ биһи көрүҥмүт киирбэккэ хаалбыта. Ол иһин билигин эрдэттэн үлэ ыытан элбэх дойду баар буолуон наада, булана эрдэттэн киллэрэргэ үлэ ыытыахха наада. Эбэрдэхан. Кылгастык. Ини биир тыл эбэ миэхэ наадаттан. Биһиэтэн регион быһыытынан күүстээхпит. Онотон ити Азия оонньуурга мин ол Азия конфедерациятын салайа дьаммын холобур ити Кытайга распространение гыммыппыт. Даже биир кыыстары манна биһиэхэ үөрэнэн гроссмейстер буолбута. Биһиги школабытын барбыта, Якутская школа шашек. Онтон буоллаҕына атын ити шашка уонна дуобакка келлерге манна ылсан үлэлиите уруккаттан оонньуур холобур казахтар дааны, киргизтэр дааны, узбектар дааны олох туохтар хайдар вялай баайлар тие манна фанатично биһини кытта киисиэхтэрин баҕарбаттар. Ол иһин буоллаҕына кинилэртэн аныраатах буолла условия турараллар эмиэ. Эн кыайтарар буоллаххына көрүҥҥэр кинилэр буоллаҕына сборнайга киллэрбэттэр. Хаччыларын аҕаллар буолла диэн. Вот. Ол иһин ити биир өттүнэн итинниктээх. Онно бу 22 сыллаахха все-таки 12 дойду кыттыахпытын сөп диэн биллэрбиттэрэ дии 24 сыллаахха быйылгы оонньууларга. Ол үрдүнэн ити биһиги туох буоллаа дии Владимир Владимирович туга туох диэннэрий билигин Дети Азии аан дойдутааҕы туох буоллаа дии комитет диэннэр буоллаа дии ол кыайан киллэрбэтэ онон биһиги бу дуобат дуобаты таптааччылар олус хомойдубут төрөппүттэр эмиэ бу дуобакка оҕолорун үөрэттэрэр төрөппүттэр дуобаты таптааччылар вопрос боҕуну ыйыталлар онон аныгыскы оонньууларга сыыһаны көннөрөн хайаан да киирдэҕинэ табыллар дии саныыбыт. Хөп. Дьэ, өссө биир түлүпүөн истэбит. Бу сырыыга киэҥ Ньурба иһиттэриэллэр. Алло. Алло, здравларон. Үтүө киэһэни. Истэбит. Туох ыйытыы баарый? А, алло, здравларон. Аха, саҥар, саҥар. Бу Ньурбаттан Яков Ивановна Гаврильевна Ревин. Мин була маннык вопростаахпын, ыйытардаахпын. Оҕолору бу мен фанат энтузиаст киһи оҕолору манна Ньурбаҕа дуобакка дьарыктааммын старттан таһартаатым. Онтон дальше онлайн нөҥүө оҕолору дьарыктатыахпытын сөп да оннук условия баар да иһиэттигүтүттэн. Ити өттүгэр көмөлөһүү наада. Эппиттири. Дьара. Николай Константинович. Толорооччу иһитирээччи. Это үчүгэй вопрос тиэхэ это билигин оннук биһиэхэ онлайн школата суох пока. То есть тренердэр даҕаны хайрыар онлайн дьарыктыыр аҕыйахтар. Онно Билэн бары улу. Тон билигин пока ол нуучча россияннар дьарыктыыллар. Олору кытарыттан үлэлэһиэххэ сөп диэн бар. Оттон мин билэрбинтэн Гермогенов Николай билигин онлайн дьарыктыан дьарыктыырытан дьарыктааччы. Онтон кинини кинини кытары холобурун сибээстэһиэххэ сөп. Билиги оттон итиннэ биир эмиэ туох буолар была федерация холобурун ити түгэр эмиэ үлэ ыытыллан наада диэн. Онно та вопроска диһин махтал такудуохпут ити. Заявка киирдэ үлэһэбит буолла. Үлэһэбит. Тэрийиэххэ наада. Оннук өдүөт да. Онда төти бу бүгүн кэпсигэ ахтан астыбыт ити хаахматы дуобата таһынан го оонньуу диэтибит да. Ити холобура төһө тэнийэн эрэрий? Төһө дьарыктаналларый диэн. Го оонньууга билигин биһиэхэ Дети Азии киирбитэ. Го оонньууга оннуттан киирэннэр оҕолор медаль ылбыттара, бронза медали команднай оонньууга. Онон дьарыктаналлар. Биһиэхэ сүрдээх улахан күүстээх го го оонньооччута Дмитрий Анатольевич Корнев диэн кэлэн үлэлии сылдьар, Карелияттан кэлэн үлэлиир, оннуттан кини оҕолору дьарыктыыр, сүүмэрдэммит оҕолору дьарыктыыр билигин кини соҕотох буолан, оннуттан интириэһиргииллэр. Аны билигин бу биһи сыантырбыт 30 сылын бэлиэтиир кэммитигэр күрэхтэһии тэрийэбит. Дуобакка, хаахымакка уонна куоҕа эмиэ. Үс көрүҥ үһүннэригэр ахсынньы сэттэ күнүгэр. Онон холобура биир эмит гону таптааччылар эмиэ баар буоллахтарына, дуобаты да хаахматы да таптааччылар кэлэн суруйтаран баран кэлэн кыттыахтарын сөп. Өп. Эбэрдээхин Владимир Владимирович, гонньутугар? Атын Гудин үрдээн тирэһитин оонньуу. Холобур ити 101 сылга Владивостокка аан дойду чемпионата буолбута. Урут Го Япония, Китай уонна Корея эрэ ыытыллар этэ. Азия. Азия эрэ дойдуларыгар, Улахан Азия дойдуларыгар. Ити үс дойдуттан хаһан да тахсыбат этэ. Ото 101 сылга ыыппыттара итинниги. Онно буллаана Полиметалл компания спонсордаан маннык үрдүк таһымҥа ааспыта. Онно эргээччилэр эмиэ буолуммутуна көрө сылдьыппыт. Онно улахан интэриэһинэй оонньуу ити холобур сүүс аас сүүс харахтаах дуоматы ыллахха элбэх варианнаах диэбиттии. Онно сүүс харахтаах уон да уон дуоска биэһун хонуу баар. Аха, биэһун хонууга туохтар тураллар нуоттар да. Оттон гуобуллаана 19 19-ка уонна хас биирдии туоххалаата 361 клеткалаах. Ол онно дьэ тураллар. Территория быдьаһа. Территория быдьаһыга арыйатын маннык сыбатын территория быдьаһы. Стратегия. Блин стратегическое оонньуу. Территорияны маннык тохтурга захваттырга улим улана холобур ити ол же полиметалл компания биһи хакайр территориятыгар раз месторождениялары тохтур онно киһи хайдары тохтур майгыннатар Майгыннатар. Миэхэ биэрэн тураҕа тиин добуоргуо киэнин хаһан биэрии кэлэ сылдьаҥҥыт дьиэбэр тиэмин эмиэ холонон көрбүтүм ээ чахчы уустук этэ диэххэ харах өйдөөбүтэ өй өйдөөбөтөҕө диэбит курдук Только өр оонньонор оонньуу диэн. Уһун олох бириэмэлээх киһи. Командабыт үчүгэй этэ Командабыт үчүгэй аһа. Үчүгэй аһа. Ону тоҕус тоҕустан хаалыахха сөп, онтон он үс бар, үс стандарт бар. Онно дигинен тоҕус тоҕуска иһин добуччу түргэнник ааһар буолаа дии. Оҕон биир харах бар диэххэ. Александр Гаврильевич сиэнэ оонньуур дии. Мин сиэним оонньуур. Сиэним дуобакка да оонньоон, саахымакка да оонньообута. Комбинация диэн ити туохха чааһынай туохтар дии. Уонна бу Гога Дальний Востокка эмиэ оонньоото. Сөбүлээн оонньуур. Вот олус интэриэһинэй оонньуу. Онон ити эбээбит наар уол сиэммэр миигин ыытан Гога туохтаабыт. Оттон сиэннэрбитин төһө кыалларынан сайыннара сатыыр буоллахпыт дьэ барытыгар. Төрөппүттэргэ этэбин, олох бу кыһыҥҥы кэмҥэ Саха сирин билигин тымныы буолуоҕа. Онон бу интеллектуальнай оонньуулар дьиэҕитигэр куруутун баар буолуохтаахтар. Дуобат, саахымат, го, атын да оонньуулар олус үчүгэйдэр. Вот ити норуот оонньуулара элбэхтэр. Хабылык хаамыска эмиэ Да, хабылык хаамыска буоллун, барыта. Только оҕону телефонтан араарыахха наада. Оннуга. Николай Константинович, быйыл эн бэһис төгүлүн аан дойду чемпиону болдун. Сыысап олохпун 10 сыл буолан баран ди. 2006 хэтте 13 14 уонна бу 10 сыл буолан баран хүрбөтүө кэллин. Дэ хайдах кэллэ? Ити туһун кылгастык кэпсээр түгэни туһанан ыытан хаалый. Тан дигэн та канники хыларга хин результатым тупсубута диэххэ сөп. Маннык анкалаха хүрбэйки сылаах Россия бастаабытым. Оканна это икки программа кайбытым үстэн. То есть билигин эми үчүгэй үлэһин турукпар үчүгэй формабар сылдьар этим бу канники сылларга. Онуттан быйыл холобурун эттэххэ именно үчүгэйтэн бэлэмнэнии ааспыта. Элбэх күрэхтэһии сайын күрэхтэһиилэргэ кыттыбытым. Курдук аха андайды кубар Монголияҕа баран элбэх болонтон ньааппыт. Онтон манна хахабыт сиригэр Аммаҕа Болугурга республика чемпионата буолбута от ыйыгар. Ол кэннэ аны Ил Дархан Кубога буолбута атырдьах ыйыгар Онно это Кубок России тэҥҥэ буолбуттара. Ол иһин ол балаҕан ыйар буолбут аан дойду чемпионатыгар үчүгэй да бэлэмнээх тиийбитим. Онтукамта көмөлөстөҕө дии. Тренердарын туһунан этэриҥ буолла бастакы тренерыҥ. Та бастакы даҕаны билиҥҥин да тренерим Конна Василий Кентич спорт ТСРС маастара уонна эмиэ бу Саха сирин Добака федерациятын Владимир Ильичиннэ президент это, то есть президент бука. председатель этэ 12 сыл устата. Онон эмиэ хахайрыар добакка эмиэ элбэх өҥөлөөх киһи этэ. Хөп, оното бүгүн кэпсиигети оҕолорбут дубакка хахмакка итиилээхтэр диэн этэбит. Холобура, дьоҕурдаах итиилээх оҕолор кимнээхтэрий ааттатыахпытын сөп да. Оттугуна кинилэр кытта хайдах үлэ барарый ол туһунан. Ким таһылыбыт? Пожалуйста. Ле бара турар булаттан хайдах элбэх күрэхтэһиилэр буоллар первенство холор биһиэхэ икки көрүгүнэн ыытыллар сыл саҥатыгар онтон ол түмүгүнэн сборнай тэриллэр сүүмэрдэммит хамаанда уонна уже Россия первенствотыгар баран кытталлар онтон кыайаннар уже Италия Европа аан дойду чемпионат первенстволарыгар кыттыыны ылаллар оннуттан именно эттэххэ уопсайа республика төрдүн икки тренер бар билин үлэлии сылдьар душа линиятынан душалар линияларан оннуттан Тэ, оннук холор бу санам билин калинтан Дьокуускай куоракка күүстээх оскуолалар бааллар. Ол да таһынан улуустарга эмиэ тренердэр үлэлиир энтузиастар бааллар. Ол иһин барыларыгар биһи улахан махтанабыт. Биһи хантан эмиэ үлэбитигэр улахан көмө күүс буолаллар була. Оҕолорбутун аататлыахпыт да. Аттатылыбыт да. Ата ти хаамай бу бэҕэһээ бүппүт бүгүн бүппүт республика чемпионатыгар хаамай бу бүтэһик сибиэһэй турнирбытыгар оскуола оҕолоро как раз кыайдылар. Аха, Нарьяна Сергеева чемпионка буолла. Онно Айсен Айсен Егоров аха, республика чемпиона буолла. Айсен Егоров алтын түс харахтаахха эмиэ республика чемпиона буолбута. Абсолютный чемпион буолла. Онуттан ити же оҕолор первенство мира Россия улахан дьоннорго эмиэ тэҥҥэ киирсэллэр. Биһиэхэ оттон эрдэ хаҕалыыллар, дуобатка уопсайынан дьарыктанан 5 саастарыттан хаҕаллар, ол иһин где-то 14 игин саастарыттан оҕолор улахан дьоннорго тэҥҥэ киирсэр буолаллар. Ол иһин ити оҕолор бары улахан дьоҥҥо эмиэ ситиһиилээхтэр. Биһи оҕолорбут билигин студенны сылдьар кыргыттар, холобура, ити Хандара Просимова быйыл бастакы курс буолла, Тунара Федорова ити аан дойду чемпионнарын этэбин. Биһи холобура хаамай улахаттарбытынан ааттаатахпына ити кинилэр холобура оскуола эрдэҕиттэн эмиэ улахан ситиһиилээх этилэр. Онотон элбэхтэр оҕолор. Оҕолор Никанорова Юлия был Россия чемпионката буолла бастакы впервые бэтэр эмиэ улахан хардыыны оҥордо. Гроссмейстер өлүүтэ отта. Онахсыз гроссмейстер быйылха үс аныгы чемпионката буолбутунан иҥэрбиттэрэ. Үс аха гроссмейстер буоллулар. Нара Федорова. Ыллылар тохтарын. Ол кудук Тунара Федорова, Сандара Просимовна Большакова Алена, Ону таһынан Ефимов Александр диэн туохха тан истибэттэргэ эмиэ Көрүҥнэригэр андыны чемпион эмиэ быйыл гроссмейстер буолда. Ахмакка Ахмакка Жирков Ахмакка билин Владислав да? Всехпын сөп. Быйыл Россияҕа хаһааҥҥыттан даҕаны үчүгэй көрдөрүүлээхпит. Оттон Дальний Востокка уонна Россия Дальний Востокка буланна биһиги уопсайынан Күлбэ медаль ыллыбыт оҕолорго. Уонна олортон хэттэ кыһыл көмүс медаль. Ото Россия буллаана үс медаль ыллыбыт. Үрүҥ кыһыл көмүс да бар. Шахматная композиция Арина, Пак Полина бастаабыта кыргыттарга 19 саастарыгар дылы. Ол же шахматная композиция 19 саастарыгар дылы Арина Васильева үс буолбута. Уонна хаамай маннык биһи туох ыарахан көрүҥмүтүгэр классическай шахмакка уолаттарга 19 саастаргылы Арсений Чумаевскай иккис буолбута. Ити хаамай биһиэхэ историябыта үрдүк көрдөрүүлэр. Оттон уонна ити оҕолорбут ити Жирков Влад диэн эттиҥ, Альберт Постников уонна өссө да бааллар. Билигин Россия Кубогар гроссмейстердара кытта эмиэ тэҥҥэ киирсэ дьаллар ити оҕолор. Дебет махтал. Бүгүн Бириэм булаҥҥыт кэлэҥҥит ыытыллар үлэ, былаан, этиһии туһунан кэпсээбиккитигэр, онон бу курдук саахымат, дуобат өссө даҕаны хайда турарыгар баҕарабыт. Оҕолор, орто аһастаах, аҕа да аһастаах, онон тренердэрбит эмиэ үксү элбии туралларга баҕарабыт. Итиһилэх үлэни үбүлүөйдэх аланын аҕарды. Онон биһи түмүктүүбүт этэҥҥэ буолуҥ, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, чэппиэр күн киэһэ уочараттаах биэриэбитигэр көрсүөххэ диэри.